Ai suang do saluhutna molo so di bagasan Tuhan i hita mangolu, marsuang do. Alai molo di bagasan Tuhan i hita, di situlah i ma las ni roha, damai sejahtera di situ. Antong songon dia do na tapauli bagas i, masih diberikan Tuhan kepada kita kesempatan waktu membangun rumah itu, tu dia do i, holan tu keluarganta do jabu i. Daong. Didokkon Tuhan i, rumah ini adalah menjadi rumah doa. Ise na ro tu jabu on, didokkon do unang gabe godang angka parungkilon di ibana. Ise na ro tu jabunta be ingkon las rohana, nang pe pogos hita secara parngoluon, kehidupan, alai las rohana. Bahkan didokkon Tuhan i do, jabu on gabe jabu sipartamue ma on. Manamuei. Ise na ro tu jabu on na mauas ibana, mulak ibana sian on di bagasan kelegaan, di bagasan las ni roha. Itu menjadi berkat. Unang ma rupani jabunta be tabaen gabe sarang ni angka sibolis ate. Sarang ni sibolis marjujili sian on songon i. Ibaen sigambar ni Tuhan Jesus. Alai di toruna i maragenda na metmet ate. Hutamuna do maragenda na metmet. Markartu, marjudi disi, marminum disi, macam. Berarti gabe jabu dah dari kami. Alai ingkon jabu yang diberkati oleh Tuhan. Jabu i ma na nilehon ni Tuhan i tu hita. Jabu las ni roha do angka anakhonta do keluarga na ro tusi, itu menjadi berkat. Nang di hita habatahon pe didokkon nangkining, baen ma jabu on gabe jabu sibaganding tua i ma. Hebat do ate istilah di hita halak Batak, sibaganding tua, jabu las ni roha do dison. Molo ro angka na hurangan do dison, boi patupaon, boi urupan do dison. Bahkan hita halak Batak didokkon ma jabu i gabe jabu parlage na so balunon. Aha do artina i, taida? Najolo ndang adong kursi di halak Batak, alai lage do artina. Molo dilage tikar nai martamu. Bahkan orang Batak itu didokkon do disi, paraha na so mahiang inda kan? Ndang mahiang, terus dia memberikan sesuatu. Artinya kehidupan ini menjadi suatu berkat di bagasan ngolunta. Unang ma tapauli sada jabu las so hea ro sisolhotta Tuhanta tu jabu i ate. Banyak sekarang orang tidak mau direpotkan. Naeng ro nama hami disi, ah, lagi keluar kota, inda, hape di dalam kota dibaen. Dia tidak mau berjumpa dengan temannya. Ro muse anggo amang sintua Gultom Kerde, Kade pe. Naeng partanyaan ma nian disi inda kan. Daong, adong pe ulaon nami na ro son inda kan. Ndang dilehon di jabuna i partangiangan, ah, repot nanti. Hape tiba-tiba tidak kita tahu, banyak begitu. Ih, ma terjadi di sapuang. Hape naeng partangiangan hea di jabuna i, alai ndang dilehon jabuna i partangiangan, alai hape terjadi suatu kecelakaan kan gitu. Bisa juga. Jadi rumah itu menjadi rumah berkat kepada kita. Siapa pun yang datang di situ. Bahkan rumah untuk Tuhan. Dilehon disi pasu-pasu. Mari kita sama-sama membuat rumah kita itu menjadi rumah bersekutu dengan anak-anak kita. Berdoa di situ, merencanakan apa yang kita rencanakan untuk anak-anak kita, untuk kehidupan kita. Unang merencanakan na jahat. Itu suatu berkat. Alani do didokkon nangkining, marisuang do. Jikalau bukan Tuhan yang membangun rumah, sia-sialah orang yang membangunnya. Begitu juga kita bersyukur tu Debata kepada keluarga Amang Gultom di sini. Diberikan Tuhan berkat. Tarlumobi borunta si Siska. Walaupun masa COVID sekarang ini dia masih menunggu, tapi dia Tuhan memberikan Waktu bekerja. Itulah Tuhan itu berikan berkat. Ndang gabe jabu ni sisis, ate. Jabu ni untung, boru harianja. Berkat itu, anak itu pun berkat. Alani do las rohanta marpungu hita di bagasan tingki on, berdoa supaya rumah ini menjadi rumah berkat bagi keluarga. Sehat ma hamu dison manempati jabu on, dohot keluarga dohot anakhonta dison. Aha pe na dipingkiri hamu, na niulamuna di jabu on, gabe pasupasu ma. Tarlumobi nang tu humaliang dison, berkatlah rumah ini bagi semua masyarakat dison nang di tongatonga ni huria. Alani do dipasupasu Tuhan ma pangisi ni jabu on. Tuhan ma mangkandang jabu on naeng ro angka sibolis. Dihandang ma jabu on, didongani ma jabu on, diramoti jabu on dohot pangisina saluhutna. Jala taingot, ise na ro tu jabu on menjadi berkat. Alani do ra nangkin hita memasuki jabu on, aha do parjolo tadokkon? Molo hita halak Batak tatuktuk jabu ni parjabu, aha do tadokkon? Horas do hamu disi, damai do hamu disi, salom do hamu disi. Kan i do. Beha pe halak Batak diingot do i. Asa beha na di jabu i pe horas, damai rohana. Na ro i pe damai, mulak muse ibana damai. Alai molo na ro i rupani tor mangojongojong, sibolison, gabe sibolison do di jabu i ate. Hape adong hian sibolison di jabu i, alai ro sian luar. Eda, shalom, horas do hamu disi. Horas, horas, inna hape nga adong hian marbutubutu di bagasan rohana kan, nga tor laho sibolis i ate. Alai beha, ro hita antong mamboan damai, mamboan shalom, mamboan berkat. Alani do nang di hita di bagasan kehidupan on, kita sebagai orang Batak, mari kita hidup dalam Tuhan. Memasuki rumah seseorang pun kita mengatakan horas, salom. Unang tor tabuka jabu ni ahu, buak, inna kan gitu. Alai molo arti di situ ada bagi Tuhan, bagi kita di situ. Dalam kedamaian, dalam sukacita. Alani do di hita, mari kita bersyukur kepada Tuhan, karena Tuhan memberikan rumah ini bagi kita menjadi berkat, sukacita, dan juga bersekutu dalam Tuhan, terlebih keluarga di sana. Jadi pasupasu ma hamu di tongatonga ni keluarga di son, masyarakat, nang pe di tongatonga ni dia saluhutna dohot di angka sude amang inang. Amin. Tuhan Debata Amanami, mauliate hupasahat hami. Dilehon Ho di hami ale Tuhan hahipason. Tarlumobi keluarga amanami Sintua Gultom, inanami boru Harianja dohot anakkonna. Boi nasida ale Tuhan paulihon bagas on. Baen ma tutu bagas on ale Tuhan gabe las ni roha, pasupasu di tongatonga ni keluarga nang tu na humaliang pe ale Tuhan. Jala padao ma angka abatabat, angka na mambahen masalah di tongatonga ni parngoluan nasida. Jala dipangke nasida ma bagas on ale Tuhan, bagas martangiang tu Ho dohot saluhutna angka ianakkonna di jabu on, mangulahon angka ulaon na denggan ale Tuhan, dohot mamingkiri angka na denggan tu joloan ni ari on. Padao ma angka tahitahi ni sibolis ale Tuhan. Baen ma jabu on gabe jabu partangiangan di keluarga on, nang tu tongatonga ni angka punguan, nang tu tongatonga ni huriam ale Tuhan. Pasupasu ma bagas on ale Tuhan. Ale Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, mauliate tongtong hupasahat hami tu Ho. Dilehon Ho do angka pasupasumi ale Tuhan. Tarlumobi nang boru nasida dison si Siska. Nunga hampir sataon ale Tuhan, ala ni situasi Covid-19 on, gabe diistirahathon ibana satongkin ale Tuhan. Na pos do rohanami tu tingki na ro on, hatop lehononmu ale Tuhan. Asa ditorushon ibana ulaonna ale Tuhan, manghobasi di tongatonga ni masyarakat na adong di Indonesia on. Tongtong pargogoi ibana ale Tuhan, lehon di ibana hahipason. Molo pe istirahat ibana satongkin ale Tuhan, tongtong do lehononmu asi ni roham tu ibana. I ma ulaonna ale Tuhan sebagai pramugari ibana di pesawat Garuda na adong di Indonesia. Dongani ibana, horasi ibana ale Tuhan. Songon i ibotona nang anggina pe na so rap di bagasan tingki on. Tu Ho do tongtong hupasahat hami las rohana ale Tuhan. Boi natorasna pajongjong bagas di bagasan tingki on. Pasupasu ma nang angka anakkon ni amanami on, boruna, lehon habisuhon, hapistaran na sian Ho ale Tuhan, nang di angka parkarejoan pe Ho tongtong na mamasumasu. Antong ale Tuhan, keluarga on hupasahat hami tu Ho. Ramotanmu, dongananmu nasida ale Tuhan. Haruar nang masuk sian tu jabu on, pasupasu nasida saluhutna ale Tuhan. Songon i naeng masuk, naeng ruar angka sisolhot, angka tondong huriam, Ho ma tongtong na mamasumasu saluhutna ale Tuhan. Sudena marlas ni roha hami di bagasan tingki on. Ale Tuhan, sai tambai ma tu joloan ni ari on angka pasupasumi, Tuhan, ganup marsadasada. Antong pinuji pinasangap ma Ho marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Saluhut muse, mari hita sian Buku Ende nomor 792, ayat 1 dohot udutna, laos tapasahat ma peleanta. Pasupasu hami, o Tuhan. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, habaoran ni las ni roha. Tu na marsahit, tu na ndang uli, gabe pangapulihi. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, monang maralohon dosa. Dibaen gogomi talu musu i, sibolis pangago i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so ibasa mauliate. Hupasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhasean hami pelean on Patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mandok ma hita di bagasan tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami saonari siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mamasumasu hamu saluhutna. Amen. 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 Horas ma di hita saluhutna. Horas. Kita sapa tu keluarga.